Ӕз ин ӕй уодӕйти ку загътон, ку фӕййидтон, е уӕд загътон, хай уодзӕй, ку мин бантӕса ма мин Хуцау ку аккаг кӕна, уӕд мӕ царди мбалдзӕй. Мӕ рӕстӕг куд цӕуы, ӕфтауи ӕхсӕн сӕуордзондзийнад уди федардӕр кӕны ӕви лӕмӕгъдӕр? Федардӕр кӕнуй. Мах мӕхе никӕд терпение гъӕуй, рабухсун гъӕуй, естӕбӕлти. Ӕз ма уотӕ лӕдӕрун ма адӕймагӕн минкъийӕй амонгӕ ку рацӕуй мадӕ-фидӕ, уӕдта ӕхуӕдӕг дӕр кӕсуй, мадӕ куд кӕнуй, фидӕ куд кӕнуй, куд ӕгъдау дӕттуй, уони уже базонуй минкъийӕй. Ма уотемӕй ахургонд ку рцӕуй, уӕдта ин амонгӕ дӕр ма ку кӕнай дӕбӕлӕг, уӕдта уомӕн рӕдуйӕн нӕййес. Мӕнӕ ачи гъӕуи райгурдӕй мӕнӕ мӕ царди ӕмбал дӕр. Ӕхуӕдӕг дӕр ачи гъӕуи райгурдтӕн ма Хуцауӕй исарази уӕд еунӕг Хуцау нӕ уотӕ сӕнтӕсун кодта ма Хуцауӕй бозан рӕсугъдӕй фӕццардан. Ма куд фӕццардан, куд базонгӕ, уой ба разон ба скъолай дӕр ӕй фӕууининӕ, фӕсмардтон ӕй, фал кӕстӕр кӕд адтӕй, уӕддӕр виндгун кизгӕ адтӕй ма ӕнӕ уотӕ нӕ фӕууй, скъолай ба ӕнӕ уотӕ ракӕсгӕ нӕ фӕууй биччеутӕн дӕр ма. Уоми дӕр уотӕ кӕрӕдземӕ хӕстӕг некӕд ӕрцудан. Фалӕ уой фӕсте ба мин цард цудӕй ма мӕ фидӕ ка е ба хъӕбӕр гузавӕ кӕнидӕ, бийнонти гъуддаг ку бакӕнид сӕдзӕгӕ, мӕхецӕн мин некӕд зӕгъидӕ, фал мӕмӕ мӕ хестӕр ӕнсувӕртӕ кенӕ хуӕртӕ уони ба цыди кӕнидӕ ма син фӕззӕгъидӕ, ӕриун хонун кӕнетӕ бийнонтӕ, зӕгъгӕ. Ма мӕхуӕдӕг дӕр ӕнӕ сагъӕс кӕми адтайнӕ, ӕвӕдзи, бийнонтӕ афойнӕ ку фӕууй адӕймагӕн, уӕд ӕнӕ бийнонтӕ гӕнӕн нӕ фӕууй. Ма мин байамониуонцӕ, уӕд еу рауӕн, уӕд иннӕ рауӕн мӕ хӕццӕ фӕццӕуиуонцӕ, кӕми мӕ хуӕртӕ, кӕми нӕ кинджитӕ. Ма кӕми кизгӕ садгас кӕнидӕ, кӕми мӕхе зӕрдӕмӕ нӕ фӕццӕуидӕ, уӕдта ку фӕццӕуидӕ, уӕддӕр мӕ нӕма фӕндадтӕй бийнонтӕ кӕнун. Ма рӕуӕнттӕгӕнгӕй, в общем, нӕ не суидӕ гъуддаг. Е уӕдта еу бонӕ ба рӕстӕг цудӕй ма мин ахургӕнгӕ рауадӕй Ставрополи финансовой техникум адтӕй филиал Нальчиги. Ма ечи рӕстӕги Нальчиги фӕууинӕ, Нальчиги кустон Кӕсӕги. Ма ечи бухгалтерской техникуммӕ цӕун ку райдӕдтон, уӕдта ай ба нӕбал фӕййидтон берӕ рӕстӕг ма нӕбал ӕй бафсмардтон ма нӕ рӕсти перерыви рӕстӕги ба нӕ рӕсти кизгуттӕ рацудӕй. Ма челӕхъуӕнти хӕццӕ дзубанди кодтон. Уонӕмӕ уод фӕккодтон, ага, зӕгъун, у нас и морячки есть. Абол ба мӕнӕ морской атӕ полосатӕ иди куд фӕууй, тельняшка. Кофта. Уӕхӕн кофтӕй баладтӕй. Ма ӕхе атӕ фӕстӕмӕ фӕззилдта ма загътай, дзӕгъӕлдзорӕ ма кӕнӕ Кямалдзӕг. Ӕз ӕй нӕбал бафсмардтон, абам бафсмардта ма ӕвӕсте кӕсгӕ ниссагътан, удта кӕсгӕ байзадтӕн ма е уӕд загътон мӕхецӕн хая мӕ царди ӕмбал уодзӕй. Е уотемӕй базонгӕ ан е уоми скъолай, фембӕлианӕ, рӕстӕгӕй ӕгъдаугин кизгӕ адтӕй ма Удта уӕхӕн мадӕ, мадӕ ин адтӕй строгай мадӕ, удта бабушкӕ дӕр ӕгъдаугин. Ма ӕй уотӕ уӕгъдӕ нӕ уагътонцӕ. Удта ӕхуӕдӕг дӕр скромнӕй адӕймаг адтӕй, скромнӕй кизгӕ адтӕй, рӕсугъд кизгӕ адтӕй, раст ин ку зӕгъон. Гъуди кодтон. Мӕ хестӕр хуӕри хӕццӕ ахур кодта. Ма ну, хестӕр кизгуттӕ ба кӕрӕдзей ӕхсӕн дзорионцӕ ма, зӕгъгӕ, ну, рӕсугъдӕй, рӕсугъдӕй кизгуттӕй ба фӕсте айде кӕнунцӕ берӕ. Ма хечи дзубанди гъуди кодтон, ма итӕг фӕййидтон, удта уомӕ гӕсгӕ сӕ ответ кодтон ӕз дӕр. Ӕндӕрӕй дзӕбӕх ба нӕ гъуди кодтон. Уе хсӕн уарзондзийнад фиццагӕй фӕззинди ӕви рӕстӕг куд цуди, афтӕ? Фиццагӕй. Ӕз ин ӕй уодӕйти ку загътон, ку фӕййидтон, е уӕд загътон, хай уодзӕй, ку мин бантӕса ма мин Хуцау ку аккаг кӕна, уӕд мӕ царди мбалдзӕй. Мӕхе уотемӕй адтӕй. Ӕвӕдзи уотӕй. Ныридӕгӕн сауадзыстӕм иумӕ. 64-го поженились. Вот посчитайте. 64. 56. 56 будет в декабре. 56. Мӕ рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ уе хсӕн цы уарзондзинад уыди, фидардӕр кӕны ӕви лӕмӕгъдӕр? Фидардӕр кӕны. Фидардӕр кӕны уарзондзинады ба. Рӕстӕг уарзондзинады знаг нӕу. Нӕй, нӕ, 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 нӕ. Ма уӕ сорт куы райдыдтат, уӕд уын ӕнцон уыди? Уӕ иумӕйаг сорт. Иумӕйаг цард куы райдыдта, уӕд ай сӕйгӕ берӕ фӕккодта еу рӕстӕг. Средний Азий дӕр цардан, удта цудан ардӕмӕ. Уже 70-й анзи ами ба мадӕ ма фидӕ, зӕронд мадӕ ма фидӕ. Ма еуӕд хӕдзӕрттӕ скодтан, цардан зӕронд мадӕ ма фиди хӕццӕ, рохсаг уӕнтӕ, дзӕбӕх мадӕ ма фидӕ адтӕнцӕ. Фидӕ мин адтӕй, фидеуӕг мин кодта нӕ фидӕ. И вот уарзонӕй бацардан. Хылтӕ никуы кодтой? Нӕ, нӕ, нӕ. Ӕппындӕр никуы? Нӕ, мах михеда никогда. Цӕй руаджы? Ма. Ӕвӕджы кӕмидӕр рабухсун гъӕуй. Терпение гъӕуй, рабухсун гъӕуй, естӕбӕлти зин гъуддӕгутӕ дӕр царди медӕгӕ берӕ гъуддӕгутӕ фӕууй ма хеуони ӕхгӕнун гъӕуй. Ма хеуотемӕй цӕрун гъӕуй. Мах устур бийнонтӕ адтан. Ӕхсӕз ӕнсувӕри ма ӕртӕ хуӕри фараст бийнойнаги адтӕй мӕ фидӕ ма мӕ мадӕн. Мӕ мадӕ Гиги хундтӕй, мӕ фидӕ ба Дудун. Ма гъӕуагӕ нӕ некӕд бауагътонцӕ нецӕмӕй, нӕдӕр хӕппӕлӕй, нӕдӕр хуӕруйнагӕй. Адтӕй уӕхӕн рӕстӕгутӕ, устур стонг анзи рӕстӕги дӕр, уой фӕсте дӕр, тугъди фӕсте дӕр, тугъди рӕстӕги дӕр зинтӕ нӕ бавзурстан. Хӕппӕли здӕхи дӕр уӕледарӕси, удта хуӕруйнаги здӕхи дӕр. Уой туххӕн ӕма косӕг Фидӕ адтӕй. Косӕг мадӕ ма фидӕ адтӕнцӕ. Ма ма нин ирдтонцӕ фӕрӕзнитӕ, цӕмӕй цардаййанӕ уоми. Ӕгъдаугин адтӕнцӕ, ӕгъдаубӕл нӕ сахур кодтонцӕ, некӕми нӕ бауагътонцӕ фӕснад нифсӕрун рохсаг уӕнтӕ. Сӕ хъиамӕттӕ мадӕ ма фидӕн некема бафиста, удта мӕн бон дӕр не ссӕй уони бафедун, фал царди медӕгӕ ба ӕнӕ уотӕ нӕ фӕууй ма архайдтон уобӕл, цӕмӕй мӕ ӕносмӕ ба неке цӕруй ма цӕмӕй бозӕй рандадтайуонцӕ сӕ дуйнемӕ, ӕцӕг дуйнемӕ. Е уобӕл ба архайӕг адтӕн ма чи мӕ бон адтӕй, уомӕй син нечи вгъау кодтан мӕ мӕ царди мбали хӕццӕ. Ӕдӕр Хуцауӕй исарази уӕд. Хъӕбӕр хуӕрзтог адӕймаг разиндтӕй, удта уӕхӕн бийнонтӕй рацудӕй ма ӕртӕ хуӕри адтӕнцӕ ма райстонцӕ гъдау сӕ мадӕ ма сӕ фидӕй. Мади мадӕй. Мади мадӕй. Нӕ уагъта хъӕбӕр строгӕй, мудрӕй силгоймаг адтӕй, зундгин адтӕй хъӕбӕр. Ӕз сӕ берӕ уарзтон, сӕ дуйодӕт фӕззӕгъунцӕ. Уоси мадӕ берӕ сӕхстӕ нӕ уарзунцӕ, зӕгъгӕ, фал мӕнӕн ба хъӕбӕр зин мин адтӕй сӕрӕндӕун. Ма уотемӕй фӕццардан уони имисгӕй. Сывӕллӕттӕ уын сӕ росыди, богъодыр кӕнут. Сывӕллӕнттӕ бафӕрс. Сывӕллӕнттӕ есен дууӕ фурти ма кизгӕн ӕма ма ам бийнонтӕн сӕ биччеутӕ дӕр бийнонтӕн сӕ есен сувӕллӕнттӕ кизгӕ дӕр бийнонтӕй Мӕскуй цӕрунцӕ. Биччеутӕ ба горӕти нцӕ, горӕти косунцӕ, сӕ бийнонтӕ дӕр уоми. Махмӕ алли бон дӕр нӕ цӕунцӕ, фал алли сабатӕ дӕр ӕма алли хуцаубон дӕр ами нцӕ ӕд сувӕллӕнттӕ адӕн дӕр. Хъӕбӕр игъӕлдзӕг фӕууӕн. Аци бон ба хе уотӕ рауадӕй ма не рӕмбурдан. Ма сауӕй кӕнгӕй. Ӕдӕппӕтӕй уӕ фӕдонтӕ сӕлысты? На сувӕллӕнттӕ. В общем, дыууӕ фырти ма кизгӕ ӕма внуктӕ ба фондз. Нӕ еу внучка мӕнӕ ӕрӕги ссудӕй, цӕйбӕрцӕйбӕр рацудӕй, Америки адтӕй. Фӕцӕй дууӕ университетти. Ма удта е кусти ӕздӕхи Америкӕмӕ приглашать скодтонцӕ. Мӕнӕ интернети куд фӕууй, уотӕ. Дзерассӕ хуннуй хуарз, хуӕрзӕгъдау. Иннӕ кизгӕ ба, иннӕ внучка бабӕй е ба фӕцӕй юридической фӕцӕй факультет. Горӕти косуй. Иннӕ дууӕ кизги дууӕ кизгӕ машин биччеви Алла хуннуй нӕ кизгӕ, сӕ фидӕ ба Муртаз. Машин ес кизгӕ ма биччеу кӕчтӕ фӕцӕнцӕ университет сӕ дууӕ дӕр еумӕ. Университет дружбы народов, мӕнӕ Лумумби номбӕл кай ечи университет. Ма биччеу кай кизгӕ косун райдӕдта Мӕскуй, и биччеу ба ма чидӕрӕй магистратурӕмӕ байзадӕй ма ма ачи дууӕ анзи уоми ахур кӕнуй. Ачи бон ба е дӕр адтайдӕ, фал шофербӕл сдават кӕнуй, уӕртӕ а Мерседес лӕууй уӕртӕ. Ма хеуотитӕ. Иннетӕ ба ма скъолдзаутӕ нцӕ, уарзон ӕнцӕ, хъӕбӕр нӕ игъӕлдзӕг дарунцӕ, не сони бон хеуонӕмӕ гъӕлдзауӕй. Ма цубур загъдӕй аразиам мах сӕ ӕгъдауӕй дӕр, нӕ зӕрдӕ сӕбӕл нецӕмӕй ходуй. Сывӕллоны хъомылад фылдӕр сылгоймаджы уӕхсты ӕрхъуыды ма сылгоймаджы сӕрниз вӕййы. Зӕгъ-ма, Изольдӕ, цӕмӕй кадджын ма ӕгъдауджын сывӕллӕтты схъомыл кӕной, уый тыххӕй сыхъал кӕнын. Ӕгъдау, дигорон ӕгъдау, амонӕсин. Мадтӕлтӕ, нӕ фидтӕлтӕ се гъдӕуттӕ зудтонцӕ. Хе се гъдӕуттӕ, хестӕрӕн ӕгъдау дӕттӕ. Кӕстӕрӕн ӕхе ӕгъдау, хестӕрӕн ӕхе ӕгъдау. Мӕнӕн мӕ фидӕ, мӕ хецау уӕхӕн хецау адтӕй, рохсаг ма мин зӕгъидӕ: Хӕдзари бийнонтӕ ку ан, бадӕн, уӕд мин еумӕ ӕндегӕй нӕмӕ еске ку бацӕуа, хеуӕттӕ мин ӕгъдау дӕттӕ, зӕгъгӕ. Ема мӕнӕ фидӕ нӕ бафӕсмардтон ма фидӕ ма кизги цард фӕккодтон мӕхецӕй. Ӕгъдау, ацубан дӕр ӕгъдау ес. Хестӕрӕн исиста дӕ бунатин радта, лӕги куд кодта нотӕ. Нур ба уотитӕ нӕбал ес. Ӕз ибӕл бафтаудзӕн ечи фарстабӕл ма ӕз ма уотӕ лӕдӕрун ма адӕймагӕн минкъийӕй амонгӕ ку рацӕуй мадӕ-фидӕ, удта ӕхуӕдӕг дӕр кӕсуй, мадӕ куд кӕнуй, фидӕ куд кӕнуй, куд ӕгъдау дӕттуй, уони уже базонуй минкъийӕй. Ма уотемӕй ахургонд ку рцӕуй, удта ин амонгӕ дӕр ма ку кӕнай дӕбӕлуг, уӕдта уомӕн рӕдуйӕн нӕййес. Алли къахдзӕфмӕ дӕр ин кӕсӕмӕй раст кӕнӕ, уӕд раст надбӕл ниллӕууй ма раст надбӕл цӕуй ма Хуцауӕй арази. Нӕ фиддӕлти рӕсугъд ӕгъдау ку райса сувӕллон, уӕд ӕй зонуй. Ӕвзаг зонун мӕнӕ хену постоянно дӕр дзорунцӕ газетти дӕр, телевидении дӕр, правительстве дӕр архайд дӕр уобӕл ӕй, цӕмӕй нӕ ирон ӕвзаг ма фесӕфа, уобӕл ма еубӕл хуӕстӕнцӕ. Хъӕбӕр хуӕстӕнцӕ, уой туххӕн ӕма берӕ горӕти цӕрӕг адӕн сӕ сувӕллӕнттӕ дӕр нӕхе ирон ӕвзаг нӕбал зонунцӕ, дигорон ӕвзаг, маддӕлон ӕвзаг нӕбал зонунцӕ. Атӕ ба къӕрц-къӕрцӕй уруссагау дӕр нӕхе ӕрдигонау дӕр хъӕбӕр дзӕбӕх дзорунцӕ ма гье уотӕ уарзондзийнадӕмӕ ӕгъдау. Хӕдзарӕй кизгӕ ку рацӕуй чигъдау фӕууинуй хӕдзари. Кӕми сирӕзтӕй, кӕми фӕццардӕй, ма уоми чигъдау фӕууинуй, хи чигъдау рахӕссуй ӕ хӕццӕ. Ӕркалдӕнцӕ еугурӕйдӕр далӕхсӕн. Алӕхе уоми цӕйбӕрцӕ фӕткъу, Алӕхе бӕлӕстӕ далӕ сӕ идзагӕй. Еугурӕйдӕр бунмӕ фӕккалдӕнцӕ. Ӕначи бӕласӕ ба а еу ӕрдӕг ӕхсинцъӕй, иннӕрдӕг ба абрикосӕй. Дӕхӕдӕг ӕй скодтай? Гъо, дӕлӕ, Алексай, еу стол, ма уӕллаг фарси абрикосӕ, иннӕ ба слива, крупная, стур ставд ӕхсинцъӕ. Вот, мӕнӕ кӕрдтукай, е ба хъӕбӕр рагон бӕласӕй. Ма имӕ биччеви стӕй ма ин ӕ сӕр ракъуӕрдта, ма кудтицӕй уомӕксай. Уомӕй компот ку скӕнуй мӕнӕ. О, мӕнӕ силгоймаг. Уӕд ме хъӕбӕр адгин компот фӕууй. Сӕни хузӕн фӕууй, сӕни. Сӕнӕ зони? Еуӕхӕн. Махӕн нӕ кинджитӕ ӕнцӕ хъӕбӕр ӕгъдаугин, хъӕбӕр ӕгъдаугин. Куд зӕгъун ӕнгъезуй, мӕнӕ хӕмӕттӕ ма ӕгъдаугиндӕр куд фӕууй, зӕгъгӕ, гье уотӕ. Ма нӕмӕ ци зӕрдихатт дарунцӕ, уой сӕ сувӕллӕнттӕ дӕр уинунцӕ. Уӕдта нур и фидӕ мӕммӕ ци зӕрдихатт даруй, уой ӕ бийнойнаг дӕр гье уотӕ, и киндзӕ дӕр уотӕ относиться кӕнуй махмӕ. Ӕма дӕр мӕнмӕ дӕр ӕхузӕн ӕнӕрахъуригӕнгӕ, ӕнӕра фӕндараст зӕгъун кенӕ ба изӕрхуарз зӕгъун некӕд рахецӕн ӕнцӕ махӕй. Хъӕбӕр боз дан мах. Амонун гъӕуй, цӕмӕй мах махецӕн кӕнонцӕ, дзӕбӕх цӕронцӕ, уой туххӕй син амонун гъӕуй. Еу минкъий гӕдзӕ кӕнетӕ, бӕдӕти рагӕдзӕ кӕнисӕ, чидӕр ранихъуӕрисӕ, еу уотемӕй цӕрун гъӕуй. Ӕндӕра мӕн атӕ фӕндуй ма атӕ кӕнун, зӕгъгӕ, ма уотемӕй ба цард нӕ цӕруй. Амонгӕ ба ка есуй, е есуй, ка не есуй, е ба не есуй. А хӕдзари ка рахаста ӕгъдау, е цӕуй е чанатбӕл. А хӕдзари ӕгъдау ка нӕ фӕййидта, е ба нӕ цӕуй. Нӕ фидӕлтӕ чидӕр кодтонцӕ ӕгъдауӕй, чидӕр хе раст адтӕй. Еу бон дӕ парикмахерскӕй адтӕн горӕти. Мама ма радуй кизгӕ дуйемӕ бацудан, мама бафарста. Кӕсуй ма зӕгъуй, как сохранить до этих лет совместную жизнь? Мать до каких лет? Ну, зӕгъуй, с дедушкой зашли. Мать он как сохранит? Терпение. Любви и терпение. Махӕн нур еумӕ ма нӕ Хуцау ба царӕд цӕйбӕрцӕ нин дӕттуй бӕнттӕ, уойбӕрцӕ. Фал ке ци царди фӕццардан, уоми ба кӕрӕдзей зӕрдихудтӕй тӕрсгӕй, кӕрӕдзей уарзгӕй нӕ цард евгъуйуй. Ма нин чидӕрӕй хорунцӕ мӕнӕ День любви и согласия. Уӕхӕн бони апрели фӕууй, кӕд фӕууй, нӕбал ӕй гъуди кӕнун. Е уӕд нӕмӕ мӕнӕ сумах куд ӕрбацудайтӕ, е уотӕ ӕрбацудӕнцӕ мӕнӕ районӕй, фӕннин арфитӕ кодтонцӕ, уӕдта нин равардтонцӕ майдан, медаль. Куд ибӕл финсте? За любовь и согласие. Верности. Верности и любви.